Dicen que Medusa fue un día una joven de inigualable belleza, nacida entre las líneas mortales de un linaje bendecido por la gracia de los dioses. Su cabello era rubio como el sol que besa el trigo, su piel tenía la tersura del mármol recién pulido, y sus ojos brillaban con un fulgor inocente, capaces de inspirar confianza en cualquiera que la contemplara. Desde niña fue consagrada al servicio de Atenea en el templo de la Acrópolis, donde su voz, dulce y cristalina, se alzaba al amanecer para entonar cánticos que llenaban de fervor los corazones de los fieles. Cada nota era ofrenda, cada suspiro, plegaria, y cada mañana los pueblos de Atenas despertaban atraídos por la pureza de su canto. Pero aquella armonía se quebró cuando Poseidón, señor indómito de los mares, escuchó el eco de sus coros en lo más profundo del templo y sintió en su pecho un deseo que no supo frenar. Bajo la sombra de las columnas salomónicas, el dios la encontró sola en el recinto sagrado, lejos de miradas ajenas y custodiada únicamente por las estatuas de marfil de la diosa. Con furia irrefrenable, la profanó en un acto de violencia que mezcló el murmullo de las olas con el llanto desgarrado de Medusa. Sus gritos retumbaron en las cámaras de piedra, sus lágrimas anegaron los mosaicos, y el altar sagrado se tiñó de una injusticia que ni el propio tiempo podría borrar. Cuando Atenea regresó al santuario y descubrió la profanación en su hogar, su corazón se colmó de indignación, pero no contra el culpable. Volcó su ira contra la víctima. Con voz de trueno y mirada implacable, la diosa proclamó el castigo que transformaría para siempre a la sacerdotisa en bestia. El cabello dorado se convertiría en serpientes vivas, retorciéndose con un siseo venenoso. Los ojos, antes llenos de luz, se tornarían fulgores mortales, capaces de convertir en piedra al más valiente. Su piel se cubrió de escamas verdosas, su aliento adquirió el hedor de la muerte, y la vida que alguna vez fluyó en sus venas quedó marcada por el estigma de la gorgona. Desposeída de su humanidad, Medusa se exilió en una cueva oculta en las costas de Libia, donde las olas rompían con furia contra rocas milenarias. Las serpientes se enroscaban en su cráneo, sus ojos brillaban con ira y dolor, y su presencia helaba la sangre de quien la osara evocar. Marinos que pasaban cerca aseguraban haber visto su reflejo en aguas quietas. Al volver la mirada, su barco quedaba encallado, sus tripulantes convertidos en estatuas de sal. Con el tiempo su nombre se tornó leyenda, un susurro que cruzaba valles y desiertos, y aquel que odiaba la arrogancia de los dioses encontraba en su figura un recordatorio de la crueldad divina. Mientras tanto, en el Olimpo, los dioses observaban con curiosidad la transformación de la antigua sacerdotisa. Esteno y Euríale, sus hermanas inmortales, velaban por ella desde la distancia. Compartían su dolor y acompañaban su pesar con un silencio eterno. Su hermandad no mitigaba la soledad de Medusa, sino que profundizaba su melancolía, pues incluso sus compañeras estaban condenadas a una existencia sin muerte, mientras ella, mortal, debía enfrentar su final sin consuelo. Llegó entonces el día en que un joven héroe se propuso enfrentarla. Perseo, hijo de Zeus y Dánae, había recibido un encargo del rey Polidectes: traer la cabeza de la gorgona como ofrenda. Desprovisto de celo cruel, aceptó el desafío con la mezcla de temor y determinación que nace de la nobleza. En el consejo de los dioses, Atenea le entregó un escudo pulido cual espejo, capaz de mostrarle a Medusa sin mirarla directamente. Hermes le prestó sandalias aladas para surcar el aire, y recibió el casco de Hades para hacerse invisible cuando el peligro acechara.
Con el escudo en un brazo y la espada en la mano, Perseo voló sobre mares y montañas hasta la entrada de la cueva de Libia. El viento estremeció las enredaderas que ocultaban el abismo. Las voces de las gorgonas resonaron en el eco, y la noche pareció contener el aliento. Perseo, cauteloso, alzó el escudo y avanzó sin mirar al frente, guiado solo por el reflejo que se proyectaba en el metal bruñido. Pasos medidos, respiración contenida, hasta que vio el rostro de Medusa, inmerso en sombra y furia. Con un movimiento certero, la hoja silbó al descender y separó la cabeza del cuerpo con un solo tajo. La sangre fluyó en dos corrientes, una, roja y terrenal, nutrió la tierra herida de la caverna. La otra, luminosa y estrellada, brotó en un fogonazo que dio origen a Pegaso, el caballo alado, y a Crisaor, portador de un oro sagrado. Por un instante todo quedó en silencio. El eco de las serpientes se apagó. La carne mortal aún temblaba en el suelo, y la mirada petrificante de la gorgona quedó aprisionada en su propio cráneo. Perseo recogió la cabeza en un saco forrado de lino, y con el casco cubriendo su espalda, huyó antes de que las hermanas pudieran atraparlo. Al volver al palacio, presentó la cabeza a Atenea, quien la fijó en el centro de su égida, el escudo invencible que blandía con ello la implacable advertencia de la bestia. Desde entonces, ningún enemigo osó desafiarla, pues más que un talismán era el recuerdo de la fragilidad mortal y la justicia vengadora. El escudo brilló con la faz de Medusa, y su poder creció en cada batalla, convirtiéndose en emblema de protección y temor. Así, la historia de Medusa se extendió por Grecia y más allá. Poetas la cantaron como advertencia contra la injusticia y la arrogancia de los dioses. Filósofos la usaron para reflexionar sobre la monstruosidad que surge de la inocencia violada. Artistas la pintaron en frescos y esculturas, oscilando entre la belleza y el horror, entre la seducción y la repulsa. Su cabeza cortada vivió en los escudos de guerreros y en los límites de los templos, un testigo perpetuo de la dualidad humana, víctima y monstruo, creación divina y tragedia eterna. Dicen que en el brillo de un espejo antiguo, cuando la luz lo atraviesa en un ángulo preciso, el rostro de Medusa aún puede aparecer, serpientes vivas por cabello y ojos de piedra. Y aquel que ose contemplarlo comprenderá que en el mito, como en la vida misma, la línea entre la pureza y la maldición es tan fina como el filo de una espada. Dale like, suscríbete y comenta qué mito te gustaría ver a continuación.